situ. Allah menghindarkan daripada bala bencana, baik diri kita, rumah tangga kita, keluarga kita, kampung kita, bahkan Indonesia, bahkan saduniaan. Allah menyelamatkan barataan. Jamaah sekalian rahimakumullah, salawat dan salam kita ucapkan ke haribaan junjungan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat syafaat Nabi di dunia, lebih-lebih syafaat Nabi yaumil qiyamah. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, ya Allah Ta'ala, "Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub." Beriman itu, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Hati mereka itu tenang dengan sebab apa? Zikrullah, dengan sebab mengingat Allah. Tenang hati mereka, sini kah? Dengan sebab mengingat Allah. Tenang hati mereka dengan sebab mengingat Allah. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikri, ala bi dzikrillah. Ketahuilah, dengan sebab mengingat Allah, tatma'innul qulub. Maka Allah, dengan sebab mengingat, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub, ketahui dengan sebab mengingat Allah itu, maka hati menjadi tenang. Jadi, penenang hati adalah zikrullah, mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, Qulna, ini lamma warada annahu man shallal subha, ujar Nabi. Annahu man shalla subha fi jama'atin wa jalasa fi musallahu ila an tatlu'a syamsu yadhkurullaha kutibat lahu hijjatun tamatun. Ujar Nabi, siapa nang sembahyang subuh berjamaah, habis sembahyang subuh, wa jalasa, duduk ia, fi musallahu, pada tempat ia sembahyang, duduk di musallanya itu. Jadi kada imbah assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum, bukah, kada, baduduk dulu, batanang dulu. Jaka ibarat makan tu, mbah makan tu tenang dulu, jangan langsung model mbah makan langsung guring, ya kan? Ini makan dulu, anu, duduk dulu, imbah assalamualaikum tu baduduk dulu. Sampai ke bila? Ila an tatlu'a syamsu, sampai tarbit matahari. Baapa duduk? Duduk itu bukan sembarang duduk. Yadhkurullaha, ujar Nabi. Inya mengingat Allah. Membaca ratib haddad, ratib atas kebiasaannya, salawat dibacanya, apa, wirdul latif umpamanya dibacanya, Quran dibacanya, tasbih dibacanya. Bila sampai matahari timbul, nah, kaya apa inya? Kutibat lahu hijjatun tamatun. Maka ditulis baginya pahala haji yang sempurna. Jadi pahala haji, bukan ditulisnya jadi haji, balum. Bukan ditulis haji, tapi inya pahala haji. Jadi siapa nang kada baduit tulak haji, banyaki imbah subuh badiam aja baca jikir. Nah, ulun bahari nang kaya itu. Lagi kakanakan, nang malatih bahari siapa? Arwah Kiai Haji Usman Ibrahim. Guru Jamal sama-sama, Guru Sahrul bahari. Itu bapuluh tahun kami tu, bila tuntung sumbahyang subuh, babacaan, sidin baca kitab, mendangarakan tu sampai akhirnya terbit matahari, kira-kira jam 6 lewat seperempat atau 25 menit, sembahyang isyraq. Jadi kada bapandar masalah dunia. Isyraq, habis isyraq kena jam 8, yang afdal tu sembahyang duha. Alhamdulillah, barakat maamalakan ujar paguruan, maumpati paguruan, akhirnya disampaiakan Tuhan jua ka Masjidil Haram, ka Makkah, dan ziarah ke makam Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, orang bahari hati tenang dan rezeki Tuhan mengatur. Sambil berusaha, sambil beramal, Usaha itu amun dipakai bacaan, bertambah anu, bertambah asik amalan tu. Ibarat usaha tu, kalau kita beramal, lalu usaha tu jadi beruh. Awak tu amunnya beruh hidup jadinya. Usaha bila beramal hidup, ya tu berkat ngarannya. Usaha beberkat, biar am gaji kada banyak. Sebulan inggan 12 juta aja, tapi kan, tapi berkat daripada gaji sebulan 500 ribu, tapi kada beberkat. Lebih bagus 12 juta. Nah, itu bahari tu ingat banar tu. Maamal, karena dibimbing oleh paguruan bahari. Dilajari sidin, itu sidin. Disariki sidin jua, alhamdulillah. Bauntung baisi guru nang bisa manyariki murid, bauntung. Guru muridnya pulang kada maraju. Uma, untung banar. Nah, ujar Nabi, nang itu nah tadi. Jadi pahala. Nah, ini dalil jua urang nang bajamaah. Dalil urang nang bawirid, ya kan? Nah. Mana aja? Ini hadisnya sahih kah apa? Nah, jelas sahih. Ini hadis tu kada sedikit aja, banyak. Hadis itu banyak. Kadanya nang di Bukhari aja pang, kada nang di Muslim aja pang. Nasai ada, Tirmidzi ada, ya kalo, Ibnu Majah ada. Bahkan ada hadis lagi nang spesial keluarga sini aja nang tahu, ngarannya hadis rahasia. Itu kita kan Nabi, kan arti hadis tu Nabi nang baucap, iyalah. Nabi baucap jadi hadis. Pokoknya wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bila Nabi baucap ngarannya hadis. Ada nang hadis tu nang kada diketahui orang banyak, ada. Kalau si laki bini, laki bini bapanderan, apakah ada nang tahu? Nabi ini kan babini beranakan sidin. Baanak babini. Bahkan bini sidin berapa ikung? 11 kah tu banyak. Mudahan ya kita ni kan. Nah, ya. Berkat Nabi nih. Pasti ada bapander tu nang kada kawa disampaiakan. Kita aja lah rumah tangga. Ada sesuatu nang kada boleh dikisahakan urang lain. Sampai anak sorang kada boleh tahu. Abahnya bisi butuh, bengkok butuh abahnya. Jangan dikisahkan dulu anaknya, "Nak, butuh abah ikam bengkok." Jangan dikisahkan. Itu rahasia ngarannya, paham lah? Nabi itu sih lawan keluarga ada bapander nang rahasia tu ada. Kadanya nang semua antum mesti tahu pang. Kan hadis semuaan tu. Lalu hadis diriwayatkan anu, anu, anu. Nah, ini sampai ke sini. Surat tanah aja. Bilanya kada basilsilah ya, Pak. Ini kena nih, ini sampai ini unjuk nih, tanah abah bae. Ini warisan. Bawa silsilah, silsilahnya ada itu. Nah, kita kan sampai bila ini mendengar hadis kayak ini, ini hadis ini kada sahih, ini lenggai kan ahli hadis banyak. Nabi tu banyak bini, banyak jua bakisah lawan bini sidin. Semua jadi hadis tu. Ada nang dirahasiakan, ada nang mintu itu. Nah, itu nang tahu tu keluarga jua. Paham lah tahap itu lah, mintu kalau tu. Ujar Nabi, bapander, kaluargaku, jar Nabi, masuk surga samuaan. Han, ya Allah. Tapi pander nang keluarga, karena wahyu, karena Nabi pander wahyu. Nah, ini kan di buku kan di lain, cuma di hadis keluarga ada itu. Buka kitab apa ngaran tu, Asy-Syarhul Mu'abbad li Ali Muhammad tu ada kitabnya. Nah, ini urang banyak kada tahu. Lalu kenapa jar? Jadi nang kada, nah, inya kada paham tadi, kada tahu. Nah, oleh karena itu, ini hadis sahih. Ini hadis menunjukkan orang di dalam habis sembahyang disuruh bawirid. Ujar Habib Abdullah Haddad berkata, "Man laisa lahu wirdun fahuwa qirdun." Siapa nang kada bawirid, percis sidin kaya warik. Itu Habib Abdullah Haddad. Mbah, assalamualaikum, loncat-loncat. Makanya bagus hari Jumat tuh, hari Jumat. Hari Jumat itu tentuakan dulu orang babacaan. Kan biasa kan orang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Batis imam tu nah, kaya sama-sama kita. Jangan diubah dulu, baca dulu saraba tujuh. Al-Fatihah tujuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sakali. Baca pulang bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Sampai tujuh kali, pitu kali. Tujuh kali dibaca. Imbah itu baca bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Tujuh kali jua. Baca pulang qul a'udzu bifalaq, min syarri ma khalaq, min syarri ghasiqin idza waqab, min syarrin naffatsati, min syarri hasidin idza hasad. Tujuh. Terakhir bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Tujuh jua. Nah, imbah tujuh nang itu, ujar Nabi, hanyar ikam bapaling ka sabalah, nah, basabalah kanan. Dia kalo mun imam tuh, lalu membaca tujuh atau ampat kali, baca tujuh kali. Allahumma ya Ghani ya Hamid, ya Mubdi ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud. Aghnina bihalalika an haramika, wa bita'atika an ma'siyatika, wa amman siwak. Baca ampat kali atau tujuh kali dibaca. Apa fadilatnya? Itu amalan sugih. Mun handak sugih, amalakan nang itu. Apa ngarannya itu, daripada Jumat ke Jumat inya sugih. Minimal sugih itu inya ganting mau, pagat kada mau. Lapar kada, tapi rasa kanyang aja. Nah, itu sugih hati, hati nang sugih. Membaca nang itu, membaca nang saraba ampat tadi. Imbah itu pang dibaca pulang, tuntung membaca doa tadi. Ilahi lastu lil firdausi ahla wa la aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Berapa kali membaca? Baca lima kali dibulang bulik. Lima kali bulang bulik. Apa? Siapa nang rutin mengamalkan itu habis sumbahyang Jumat lima kali, habis membaca wirid tadi nah. Baca itu lima kali, ilahi lastu lima kali bulik. Maka la syakka, kada diragukan lagi inya matinya dalam keadaan mati baiman. Ini amalan husnul khatimah, di antaranya membaca nang syiir nang tadi, ilahi lastu lil firdausi ahla. Nah, ini bubuhan kita bahari kaya itu paguruan malajari. Membaca nang itu. Lalu membaca doa tu, imbah membaca doa tadi tu, ayuha, imbah baca ilahi, handak bulik kali, handak apakah barangnya, habisakan. Karena hari Jumat itu sayyidul ayyam, penghulu hari, wa idul muslimin, dan artinya hari raya orang beriman. Di situ waktu-waktu doa kita mustajab. Maka ada amalan lagi bagus dibaca hari Jumat. Barang siapa, ujar Rasulullah, membaca Allahumma aghnini bihalalika an haram, Allahumma aghnini bifadlika amman siwak, wa bihalalika an haramik. Allahumma aghnini bifadlika amman siwak, wa bihalalika an haramik. Dibaca 70 kali di hari Jumat, lam yamurra jum'atani illa aghnahullahu ta'ala. Siapa nang membaca tu rutin setiap Jumat dibacanya, terserah handak pagi, handak baisukan, terserah. Baisukan wan pagi sama aja. Handak baisukan kah, habis tangah hari kah baca, baca nang itu. Allahumma aghnini bifadlika amman siwak wa bihalalika an haramik, dibaca 70 kali hari Jumat, niscaya kata Rasulullah, lam yamurra, kada meliwati, jum'atani, dua Jumat, illa aghnahullahu ta'ala, kecuali Allah mangayaakan lawan inya. Ulun alhamdulillah batahun-tahun sudah mamalakan nang itu. Alhamdulillah, artinya kaya urang jua tah, ada barakahnya, luar biasa barakah maamalkan. Itu Nabi pang baucap. Cuma handak minta bini dua ikung baluman lagi. Itu minta tarus cuma baluman lagi. Tapi perjalanan belum berakhir lagi. Permintaan terus menerus saja. Nah, ini kita disuruh kita apa tadi itu? Bawirid disuruh. Kita amal Ahlus Sunnah wal Jamaah bawirid. Lalu ujar sidin, wa amma ikhtiyaruna lahu ba'dal maghrib. Lalu usaha si buhan aulia-aulia maamalakan itu ba'dal maghrib. Jadi habis subuh lawan habis maghrib nih nang kaya ini. Ini kita ini termasuk zikrullah nih. Bis maghrib, no, duduk di sini, dudukan di sini. Kan tenang di sini, urang masuk masjid ni senang pian. Masuk masjid ni karena di sini rumah Allah pang. Bukan rumah Tuhan tuh, rumah Allah Tuhan bertempat di sini bukan. Ini kenapa dikatakan rumah Allah? Artinya ini diidapatakan kada rumah Allah karena ini mulia aja, mulia karena bergandengan lawan ngaran Allah. Rumah Allah mulia ngarannya. Jangankan rumah Allah, rumah wali kota aja luar biasa kalo. Apalagi rumah Allah. Tapi ini bukan rumah Allah, Allah berdiam di sini kada. Di sini paperi nang berdiam ya kalo. Imam masigit di sini. Ini rumah, sambatannya rumah Allah. Tapi ampun Tuhan jua pang, coba Tuhan kada di sini. Rumah Allah bukan Tuhan bertempat di situ. Nah, di sini dalilnya Tuhan kada bertempat, tapi Tuhan menjadikan tempat. Mun Tuhan bapadah di tempat, Tuhan di tempat anu, di anu. Nah, itu kada kawa memaham. Ini rumah Allah bukan Allah di sini, tapi Allah menciptakan rumah ini dan Allah Ta'ala selalu memandang rumah ini. Karena kemuliaannya. Nah, kita minta di rumah Allah nang dimuliakan ini karena wadah sujud di sini. Maka kita akan dikabulkan Tuhan dosa, anu, hajat kita barataan. Kada gampangan rumah Allah, wadah rumah bersujud di sini. Makanya di sini kada boleh bapander dunia. Di rumah kada boleh bapander dunia, kada boleh. Bapander apa lagi tuh, bapander macam-macam kada boleh, apalagi menggibah orang, muhanya kayak timpakul ya kada boleh. Jadi di sini spesial memuji Allah, membesarkan Allah, berzikir, apalagi jual beli kada boleh di masjid. Bejual TV di masjid. Eh, nukar TV-ku, TV-ku harga sekian tuh. Bejual TV. Nah, aku pesan tiga buting. Nah, ikam. Makanya masuk masjid disunatakan batis kanan badahulu. Babacaan tadi, bacaannya masuk kanan, batis kanan masuk. Nah, apa bacaan masuk masjid? Bismikallahumma ahya wa amut. Itu bacaannya. Kenapa begitu masuk taguring? Masuk masjid, batis kanan, bacakan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh, bari salam. Imbah itu baca Allahummaghfir li dzunubi waftah li abwaaba rahmatik. Itu masuk. Sunat sembahyang apa? Tahiyatul masjid. Usalli sunnata tahiyatal masjid. Usalli sunnata tahiyatal masjid. Aku sembahyangkan sunat tahiyatul masjid dua rakaat karena Allah. Masuk jua, cuma kada baudu. Cuma handak masuk, baudu koler. Kenapa koler? Dingin we, kena-kena gitu. Masuk, boleh lah, boleh aja kada baudu. Kenapa diganti? Baniat itikaf jua baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Baca ampat kali. Imbah itu duduk baniat itikaf. Itikaf, bukan itikaf, itikaf. Itikaf itu bukan batikap, lain. Kalau batikap ke situ nah, batikap nah, kayak cacak tuh batikap. Ini itikaf, baitikaf. Ya, bacaannya tadi apa? Baitikaf, nah, baitikaf tadi masjid tadi. Nah, itu masuk masjid lah. Itu bedanya masuk masjid lawan masuk WC. Kalau masuk WC, sunat batis kiri badahulu. Kenapa jadi menggawi itu? Ittiba'an lin Nabi, maumpati Sayyidina Muhammad. Jadi gawian kita ini samuaan maumpati Nabi. Jangan masuk masjid beluncat. Kalau pina terkena mintuha, kasihan sini. Nah, itu. Atau di antaranya masjidnya, muliakan masjid. Innama ya'muru masajidallah. Orang yang beriman itu katuju memakmurkan masjid, meramaikan masjid. Dengan apa meramaikan masjid? Dengan babacaan, dengan mengadakan acara-acara keagamaan, dengan apalagi dengan baca Quran. Nah, ini dengan belajar fikih, belajar tauhid, tasawuf. Nah, ini meramaikan masjid ngarannya. Bukan meramaikan masjid itu bakuciakan di masjid, lagu-lagu nang macam-macam tuh, babun apa-apa dibawa macam-macam, lain pulang itu. Apalagi membawa panci, membawa ke masjid, membawa panci, membawa rinjing, bemasakan dalam masjid. Wah, iya sudah. Mah menggoreng iwak patin dalam masjid. Makanya Pak Imaman pulang, oh, imamnya batuk terus kenyamanan. Wah, apalagi tengah hari, hari Jumaat. Ya Allah, nang dimakan iwak karing, nang anu iwak karing berunang kah, atau iwak paling peda, atau nang garih laut itu lah. Nasinya panas-panas pulang. Hei, panas hari Jumaat tengah hari. Ya Allah, sambalnya tuh nang limau Cina itu nah. Lawan sambal tuh lombok beuyah sedikit, belimau. Hah, endeknya. Tengah hari Jumat bulan puasa pulang. Ya Allah. Ya, di masigit mana bisa. Nah, itu bedanya itu batis kiri. Kalau keluar masjid, batis kiri. Kalau keluar masuk masjid, batis, keluar WC, masuk WC, batis kanan, eh, batis kiri. Keluarnya batis kanan, itu bedanya. Beda itu mesti ada. Kenapa? Ittiba lawan Nabi barataan. Fali'annahu, karena bahwasanya waktu maghrib itu jua yutlabul isytighalu fihi, dituntut sibuk pada itu waktu maghrib. Disuruh kita ini sibuk pada waktu maghrib itu. Dengan apa disibukkan? Bidzikrin, dengan berzikir kepada Allah. Membaca Quran termasuk zikir jua, tasbih zikir jua. Au qiraatin, atau baca Quran, au salatin, atau sembahyang. Li'annahu, karena bahwasanya maghrib itu waktu isytighalin nasi, waktu sisibukan manusia. Sisibukan manusia di waktu maghrib itu sibuk banar. Wala'allaka taqul lima ju'ila jama'atun, kenapa dijadikan berjamaah bebacaan? Walam yaj'al likulli ahadin, kenapa kada disuruh sendirian aja, jadi disuruh berjamaah bebacaan? Kenapa sebabnya? Karena disuruh berjamaah, al-jama'atu rahmatun. Qulna, ujar kami menjadi sahabat, lamma wada'an min qaulihi alaihi salam, ma qa'ada qaumun, tidaklah berduduk satu kaum itu, gawiannya zikrullah, semuaan berzikir kepada Allah, belajaran nang kaya ini, illa melainkan haffatil, illa haffathumul malaikatu, kecuali meliputi akan mereka oleh malaikat. Jadi kita malam ini pada hakikatnya diliputi oleh malaikat. Karena malaikat itu kada kelihatan, karena nur. Malaikat itu kada kelihatan, cuma ada nur. Nur itu kan bukan berarti cahaya kayak ini aja. Nang kaya kita ba-HP tuh, HP tuh. HP itu bisa sampai ke mana? Karena ada cahaya. Di dalam ilmu IPA bahari, ilmu pengetahuan alam, bahwasanya kekuatan cahaya bisa menjadi suara. Kan cahaya jadi suara. Nah, cahaya menurut IPA tuh kada nang kaya ini cahaya. Kenapa jadi babunyi? Karena ada cahaya. Ada cahaya. Ujar bahasa Inggris tuh cahayanya latik-latik. Ya kalau mun ada gusi itu namun di anu ada kalau itu cahaya, ini cahaya lain lagi nah. Babunyi jar. Mun dimatiin yang ini nyata ya. Nah. Nah. Kada hidup. Berarti kada ada cahaya. Ya kah? Nah, hidup pulang. Nah. Ada pulang. Urang tuh nah, kalau pucat muha, pucat muha, pucat garing. Kada bercahaya muhanya jar. Karena pucat. Padahal munnya hirang, mun pucat kada ketahuan kalau. Nah, ada kisah bahari. Urang tuh nukar semangka. Nukar semangka guru ini ya. Nukar semangka. Jadi jar urang berjual semangka, ini semangka dijamin merah semua. Nang menukar nih pakai anu, pakai sepeda. Jadi dibuatnya diancak, diancak. Nukar eh, percaya nukar. Begitu tengah jalan, rupanya kekuatan meninjak, terkena batu, gugur sepeda. Ini semangka gugur, sepeda gugur, semangkanya gugur jua. Kenapa terkena batu tadi tu? Terlepas pada talinya, gugur. Belah semangka itu. Sekali dilihat harau putih. Putih banar. Datang nang bajual manukar nang ini, "Kamu bohong ya, Bapak bohong ya." Kenapa sih? Bapak tadi bilang ini semangka kenapa jadi merah, kenapa jadi putih? Bohong Bapak. Saya tanya jadi penjualnya. Coba saya lihat dulu. Putih betul, pucat betul ini. Saya mau tanya jar penjualnya. Sampean ini kenapa jadi sampai gini? Jatuh tadi jar. Ini jatuh anunya nih semangka. Jadi sampean jar kalau jatuh pucat apa enggak? Sampean kalau jatuh pucat, ya saya pucat. Nah itu semangka pucat juga. Tadinya merah, jatuh pucat. Pol. Kenapa lagi? Manusia pucat, apalagi semangka. Yang gitu, terbalik ya. Minta. Bejual pulang sidin. Bejual pulang, nang aman dah. Bejual lagi anu limau, jeruk. Kalau bahasa Inggris kan anu apa? Ini kan ada jeruk, ada limau, sangkis. Nah. Jadi bejual. Jual eh. Nukar sekilo. Nang tadi aja nukar sekilo. Ini manis, ujar sidin. Kalau nya masam kembalikan. Bulik ke rumah, sekilo, 2 kilo nukar. Buka semua, masam semuaan. Marah-marah inya. Datang. Sampian bejual bohong tuh. Apa aja paman itu? Saya tidak bohong. Sampian bohong. Sampian kalau ini dijamin manis semua. Berapa kilo sampian beli? 2 kilo. Saya satu. Satu ini, satu kamar ini nah. Masam semua, no komen saya. Sampian baru 2 kilo. Ya Allah. Nah itu. Ini bagus ya bacaannya, saya ketawaannya kalau. Jadi ketawaannya hubungannya lawan akhirat, bukan ketawaan dunia. Supaya kada mengantuk mata pian. Mun ulun nang kaya ini, bapak-bapak, ibu-ibu. Itu ada yang teguring, ada yang teliur. Nah, mengantuk ada terus. Nah, malaikat apa ngaran tu, haffathumul malaikah. Malaikat meliputi, wa ghasyiyathumur rahmah, dan jua rahmat Tuhan, wa ghasyiyathumur rahmah, diliputi oleh rahmat. Malaikat meliputi, rahmat meliputi. Kemudian orang di dalam majelis itu nah, wa nuzilat alaihim as-sakinatu, diturunakan atas mereka itu as-sakinah, ketenangan. Kan tenang kita, tenang karena dibacakan ilmu Tuhan, Pak, ilmu itu nur. Ini bila nur, nang mendengarnya nur, nang masuk nur, nurun ala nur. Wa dzakarahumullahu fi mala'in indah. Maka Allah mengingatnya, menyebutnya di hadratnya itu, di hadrat Allah Subhanahu wa taala. Wa qala alaihi salatu wassalam, ujar Nabi, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Apabila engkau meliwati kebun surga, maka farta'u, nikmati kebun surga itu. Ini nah kebun surga. Qila, dikata, "Wa ma riyadul jannah?" Apa yang pian sebut dengan kebun surga itu ya Rasulullah? Qala, ujar Nabi, "Hilaqudz dzikri," lingkaran zikir. Ini lingkaran ngarannya nah. Lingkaran orang berzikir. Nah, ini di lingkaran. Kumpulan orang yang berzikir. Kumpulan orang yang mendengar kalimah-kalimah thayyibah, membesarkan Allah, membesarkan Nabi, mengagungkan Nabi. Ini yang disebut dengan hilaqudz dzikir. Karena mengingatkan kepada akhirat. Nah, itu kebun surga. Jadi kita yakin dan percaya kita ini termasuk salah satu daripada kumpulan orang ahli surga. Insya Allah. Nah, kemudian pulang wa fil hadis tawil, inna lillahi malaikatan sayyaratan yatlubuna majalisad dzikri. Sesungguhnya bagi Allah tu ada baisi malaikat, nang gawian malaikat tu sayyarah, berjalan mencari, yatlubuna majalisad dzikri, mencari orang nang duduk berzikir lawan Tuhan. Malaikat tu duduk mencari orang, berjalan mencari orang nang bamajlis zikir. Malaikat tu katuju bila dia duduk di situ, malaikat itu, nah, duduk di situ, summa saqal hadis ila an qala fi akhiri, yaqulullahu ta'ala, begitu malaikat tu bedapat batamuan lawan bubuhan nang orang majlis zikir, yaqulullahu ta'ala, Allah Ta'ala bafirman lawan malaikat, ujar Allah Ta'ala lil malaikat, "Usyhidukum, ikam malaikat ai kujadikan saksi, supaya ikam menyaksikan aku," jar Tuhan, "anni, bahwasanya aku, qad ghafartu lahum, aku ampuni dosa-dosa mereka." Nang menyaksikan ini bukan siapa-siapa, malaikat. Malaikat itu menyaksikan bahwa Tuhan mengampuni dosa kita berataan. Yang kedua, wa a'taituhum, dan ya Allah Ta'ala, aku berikan akan mereka ma yas'aluna, sesuatu yang minta. Jadi kita di sini handak berdoa apa aja minta lawan Tuhan kabul. Nang kada baduit sugih kena. Nang berpenyakit hilang penyakitnya. Nang disariki bini ampih bininya sarik dah. Nang bininya jua dikejami laki ampih lakinya kejam. Jadi tuntung pandang apa, anu, sakinah mawaddah warahmah. Jadi hari-hari sakinah. Jadi ujar nang laki, ujar nang bini sakinah jar nah. Jadi nang laki tu, nang bini minta sakinah. Nah, itu mawaddah warahmah. Itu gara-gara Tuhan mengampuni dosa. Wa'adtuhum, dan aku lindungi, kata Allah, akan mereka, bima yasta'idun, dengan satu yang mereka minta perlindungan lawan aku. Lalu fataqulul malaikah, malaikat menjawab, ujar malaikat, ujar Tuhan, ujar malaikat, ya Allah, fihim fulanun abdun khata'un. Nang bakumpulan di situ, ya Allah ai, bukan urang nang baik aja, nang badosa gin umpat jua bakumpul. Ada nang di situ jar sidin, innama marra, inya umpat liwat aja. Kada nang apa, umpat duduk aja, maliwat aja. Imbah liwat duduk paja salami ahum. Kada baniat, kada begitu, umpat duduk aja. Kada niat apa-apa, umpat duduk aja. Di kumpulan nang kaya ini nah, umpat duduk aja. Mat gurunya lucu banar nya, umpat banar kada anu, ingin mendengarakan tu kada mendengar ilmunya, mendengarakan lucunya aja istilahnya. Atau jaka bemakanan tu makanannya aja dicarinya. Urang itu makanan, duduk makanan, kada bujur-bujur ke pengajian, tapi makanan. Nah, inya ya, ujar malaikat, inya makanan aja dicarinya. Inya duduk aja, liwat aja. Innama marra fajalasa ma'ahum. Imbahnya liwat, duduk aja di situ kada napa-napa. Fayaqulullahu ta'ala, laju Allah Ta'ala menjawab, humul qaumu la yusyqa bihim jalisuhum. Humul qaum, golongan itu kada akan dicelakakan di Tuhan. Duduk mereka, sekalipun inya duduk handak makanannya aja, sekalipun inya duduk handak baramian aja, umpat duduk kada sengaja, tatap jar Tuhan, bagiannya dapat jua kubari jar Tuhan, kuampuni jua dosanya, kubari apa nang minta. Munnya di undangan tu kan, duduk aja di majlis kalau dahulu tu, duduk aja dapat jua, minimal sapiring dapat, minimal sapiring dapat. Malahan penggancangnya pada urangnya lagi. Nah, jar di undangan kan, di undangan. Ya sorangan aja. Sekalinya, eh, belum dapat, saikung lagi jar. Sekalinya kupiahnya tidak di sini saikung. Saikung lagi jar. Ini kupiah, ini lindungan. Nah, dikira orang dua ikung, padahal kupiahnya ini saikung lagi jar. Nah, makanya amun ke majlis taklim, Bapak Ibu sekalian, kada usah menunggu diundang. Kalau pang jar guru jar, ini rancak orang bertakun, guru jar, ulun kada diundang boleh jar. Ini undangan umum. Undangan umum, siapa aja ke majlis taklim termasuk di masjid ini nah. Kada usah diundang lagi, siapa nang merasa inya handak ke kabun surga, datangi habis ai. Kada usah diundang, kada usah menunggu undangan. Nah, kecuali undangan di rumah orang. Orang beundangan di rumah spesial buat acaraan. Seorang kada datang, kada boleh tu. Seorang diundang orang, kada diundang datang kada boleh. Boleh aja datang mendengari, cuma jangan umpat makan mintu. Karena orang maundang terbatas. Mun urang kada menyuruh, jangan. Jar urang nah baundang, kisah Guru Sekumpul bahari. Urang di rumah, anu, baundang lah pian tolong hadiriakan karena basalamatan habis Isya. Pian sorangan aja. Jangan di sini membawa anak. Jangan membawa minantu. Haram hukumnya nang badua ni. Karena seorang, makanya mah handak baundangan tu jangan baundang bapikir jua. Datangnya sarumahan. Nah, sarumahan tu artinya nang di rumah tu, mun sarumahan musia urang apa, 30 ikung sarumahan tu kaya apa kira-kira? Ini kadang-kadang kan bebawaan, bebawaan orang baundangan sekian bebawaan. Lawan nang kira-kira kada dibawa itu jangan bakajal-kajal. Ini kadang-kadang orang baundangan gurunya aja, nang lain kada, nang lain ni umpat jua bakajal. Bamasuk ke oto badahulu pada orang, kaya apa habar? Orang amplopnya batulis sudah nah, handak membari guru, handak membari si anu, cukup umpamanya 15 orang, nang datang 20, kasihan tuan rumah, kadang terpaksa berhutang, musibah tu ngarannya. Baiknya duitnya amunnya kada cukup bisa bahaya itu, bisa terjual anu jam tangan. Kecuali disuruh, kecuali disuruh. Nah, itu. Jadi amun nang majelis taklim tadi datangi aja nintu. Itu sudah umum, kada apa lagi, dan itu sudah Rasulullah semua melakukan itu. Nah, jadi baapa ke situ? Karena di majelis taklim itu mengingat Allah. Ternyata di dalam majelis taklim itu mengingat Allah di situ. Karena zikrullah itu salah satu daripada nama Nabi Muhammad. Nah, jadi kita bemulutan nang itu nah. Masuk kah? Salah satu daripada nama Nabi Muhammad adalah zikrullah. Kita ini kan mengingati Allah. Kalau kada ada jalurnya, kada ada jembatannya, sakit jua. Handak masuk ke rumah ni aja nah, masjid, mun kada balawang, biar AC-nya banyak, biar masjidnya ganal, mun kada balawang kaya apa kira-kira? Nang dicari tu lawangnya badahulu, di mana lawangnya? Urang kawin aja mencari lawang lu, mana lawangnya? Mun tak telinga jadi corek. Jadi ada jalurnya. Kaya itu jua kita handak lawan Tuhan tu ada jalurnya, ada jalannya. Nah, jalannya yaitu Sayyidina Muhammad bersalawat. Termasuk salah satu kita berkumpul di masjid, maamalakan perkataan sabda Nabi Muhammad. Aku jua maamalakan Quran langsung, kada umpat di hadis, umpat di Quran aja. Nang membunyikan Quran tu siapa mun kada Nabi Muhammad? Karena Quran diturunakan lawan Nabi Muhammad. Jaka seandainya Quran itu kada Nabi Muhammad, kada tahu di hati Quran kita. Karena Quran tu asal usulnya, para bapak sekalian, Quran itu asalnya bahasanya bahasa Allah, laisa biharfin wala sautin. Tidak ada hurufnya, tidak ada suaranya. Kawalah mikirakan. Kada ada huruf, kada ada suara. Jaka bibini itu lah, kada ada wujudnya, kada ada suaranya, mangalih banar. Beisi bini kada bersuara, lawan kada berwujud, nyaman lah. Kada kawa. Sidin ja urangnya pendiam banar jar. Lawas banar saya bisu. Nah, itu diadakan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ini nang paham di kalam Tuhan, nang qadim itu di Lauhil Mahfuz. Begitu sidin meitihi ke atas, paham sidin dengan kalimat itu, dengan Lauhil Mahfuz tu paham sidin. Lalu bahasa tu pang diwahyukan oleh Tuhan dengan bahasa Arab. Jadi bahasa Arab Nabi Muhammad lawan bahasa Arab yang diwahyukan oleh Tuhan tu luar biasa. Makanya sastranya tinggi banar dari Allah. Jadi bahasa Arab ini sama dengan kadimnya sifat Quran yang qadim itu. Kenapa jadi Tuhan memalukan bahasa Arab? Karena Nabi Muhammad itu orang Arab. Jadi bahasa Arab. Seandainya Rasulullah itu orang Bugis, pasti sudah bahasa Bugis itu Quran. Wahyu bahasa Bugis jua. Agama kereba madeceng. Nah, itu jaka Bugis. Jaka Rasulullah tu urang Jawa. Piye kabare? Ojo kesusu kan nah. La ta'jal. Ojo kesusu. Nah. Cobanya Nabi Muhammad tu urang Banjar. Wah, kacau sudah. Kacau bahasa kita. Pabila ikam kawin lawan urang kutimpas di muha. Kalu ikam balaki lawan diaku, kutukarakan tas purun. Ujar. Bahasa Banjar itu. Nah, makanya nang paling hebat sudah bahasa Arab. Kenapa? Karena bahasa Sayyiduna Muhammad. Minimal kita kada bisa bahasa Arab, sembahyang bahasa Arab, baca Fatihah. Jangan bahasa nang lain, bahasa nang itu aja. Fatihah. Allahu Akbar. Nyaman kada? Nyaman. Dilaguakan nyaman. Allahu Akbar. Mau ajan aja. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyaman. Coba kalau bahasa kita, Allah ganal, Allah ganal. Bingung urang. Satukan bahasa, bahasa Arab sembahyang. Allahu Akbar. Mun bercampur kena, datang Bugis, Allah malopo. Datang Bugis Jawa, Allah nang gede. Datang Kutai, Allah malo, Kutai, Allah pore. Nah, itu. Nah, jadi bagus Allah Akbar sudah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cobalah kalau kita baca wirid lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyaman kalau, coba kalau bahasa Banjar, Allah ganal, Allah ganal, Allah ganal, Allah ganal. Baimbai nang itu, atau Allah malopo, Allah malopo, Allah malopo. Mana malopo, malampe pulang lah. Ya. Masuk ke dah. Wah, masuk ke sudah. Masuk. Ini sampai subuh pintu. Nah, itu aja sampai. Nang penting maingatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingat Rasulullah. Ini parak sudah bulan Maulid. Kita gembirakan hati dengan Nabi. Walaupun urang memadahkan kadada hadisnya babulan Maulid, kada baapa muliakan Nabi, itu biar ja urang, urang tu nya kada sampai lagi, anggap aja itu radio rusak. Kita ini banabi Muhammad. Kita ini banabi Muhammad. Kita ini umat Nabi Muhammad. Wajar aja kita ini maingati hari kelahiran Nabi. Jangankan hari kelahiran, Nabi Muhammad tu sudah meninggal jar, kada usah lagi diperingati, ujar. Ini urang nang radio rusak tadi. Padahal Nabi Muhammad tu kada mati, hidup. Cuma lagi 2 menit lagi lah. Sarah ulun eh. Mana buktinya? Buktinya pian hari-hari baca salawat lawan Nabi. Hari-hari mengucapkan salam di sembahyang. Nah. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Imbah tu pian bari salam Nabi. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaika, kapnya tu hidup lagi, kap engkau. Kalaunya urang sudah meninggal, berada di Madinah, bisa aja, "Assalamu alaihi warahmatullahi wabarakatuh." Ni assalamu alaika, urang bahadapan. Kira-kira kalau kita bahadapan dua urang, urang tu bahadapan nih, kaya sidin nah. Kita padahkan mati lah urang tu. Iyalah. Ni ulun mamandiri pian lah. Para hadirin sekalian, berarti urang bahadapan kada? Ni hidup kah mati berarti ni? Hidup. Mau padahkan ini mati, kada mungkin. Mun kita madahkan assalamu alaika ayyuhan nabi rahmat, urang bahadapan, masa dipadahkan mati? Hidup. Di mana sambungan hidupnya? Iya, nang nur tadi, cahaya sidin tu sampai ke kita. Kita kawa mengucap assalamu alaika karena ada nur sidin nang andaknya di awak kita. Memancar di awak sidin, di awak kita nur sidin. Lalu kawa assalamu alaika. Nah, assalamu alaika tu nang nur, mazhar nur sidin nang sampai kepada sidin itu. Contohnya, urang ba-HP, urang ba-HP itu, coba pinjam HP pian, sini aja. Dituntut, lah, tanggung, dituntasakan ya. Ini di muka ngalih kena. Lah. Nih. Ini menyambung. Menyambung lawan nang kita telepon. Bujur kada? Nomornya ada. Ya kalo? Umpamanya pian menelpon abah, masih hidup abah lah? Abah ikam masih hidup lah? Abah masih hidup. Nah. Ikam kadada, abah ikam di sini ada lah? Bapakmu ada kan sini kan? Ada. Kamu telepon bapakmu di sana. Ya kan? Kamu telepon kan? Nah. Bapakmu tuh menyahuti, anu, menyahuti, menyambut telepon. Nah, ini hidup kenapa nih? Hah? Halo, Bapak. Bapak sekarang di mana ya? Saya mau tanya, bapakmu tuh di sana apa di sini? Hah? Kenapa kau bicara di sini? Paham maksudnya? Paham lah. Bapakmu tuh di sana, tapi kau bicara di sini. Ini bapakmu lain. Ini bapakmu kan lain. Lain. Bapakmu di mana? Di sana. Tapi kenapa ngomong di sini? Ditanya orang, sama siapa kau bicara? Sama bapak aja. Mana ada bapak? Sama telepon. Telepon sama siapa? Bini kalo. Nelpon bini. Bini menyahuti di sana. Apakah ini bini? Lain. Ini ngarannya wasilah. Ini nur ngarannya. Ternyata signal kada kawa dilihat, tapi ada lah. Nah, itulah nur. Tidak bisa dilihat, tapi buktinya ada bunyi. Ting tong, ting tong. Munnya kada nyahuti, no calling, no calling, no calling. Paham kah? Ini baru yang sedemikian. Bagaimana dengan nurnya Nabi Muhammad yang di Madinah? Sampai kita kepada Allah, kepada Nabi, liwat nur itu. Dari Nabi Muhammad kita menyampaikan hubungan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan semudah itu kita berhubungan dua Tuhan. Ya Allah, ada harapan. Mungkin ini ada jenjang-jenjangnya menyampaikan. Urang tulak haji aja, macam-macam jalannya. Urus itu, urus ini, macam-macam lagi. Wahini pakai swab sana, swab sini. Rapid sana, rapid sini, sampai disuap di sini nah. Iya kan, diperiksa. Macam-macam itu, ya Allah. Lawan Tuhan, liwat Nabi. Mun langsung kada bisa. Ya, Tuhan kada cerewet jar. Bujur, ikam nang cerewet. Kada mau ke Nabi, Tuhan madahkan lewat situ, kenapa kada mau kan gitu. Nah, cukup baik panjang kan sampai isuk ngalihnya. Itu jadi sampaikan, mudah kita berkah berataan. Mudahan selamat dunia wal akhirah dan mudahan digembirakan hati dengan Nabi Muhammad supaya kita disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an maghfura wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Maulana ya mujib al hajat wa salli hajatina wal muslimin al qarib. Birahmatika ya arhamar rahimin, la tufarriq bainana wa bainal habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.